Anthu ambiri amatenga kupita ku tchalichi kapena pemphero ngati chamatsenga. Anthu ambiri chifukwa chosazindikira chifuniro cha Mulungu pa nkhaniso yokhudza pemphero, pemphero likutengedwa ngati chida chongopemphera zinthu kwa Mulungu. Kumakhala mapemphero akuti ineyo sindichoka pano pokhapokha chimene ine ndikupempha kwa Mulungu chiperekedwe. Koma tikamvetsetsa pemphero, phindu lake, cholinga chake, tidzakhala anthu okhutitsidwa, anthu ovomereza nalola Mulungu kuti akhale Mulungu even mu nyengo zathu zowawa kaya mu nyengo zathu zabwino. Anthu ena sakhulupirira ndipo sangavomere kunena kuti utha kupita kwa Mulungu kupempha chinthu osapatsidwa. Mulungu nkunena kuti ayi. Ena amauzidwa kunena kuti iyayi chimakhala kuti chimene chocho chachitika mu mzimu chingodikira nthawi imene chidzachitike. Munthu ukamvetsetsa kunena kuti Mulungu amatha kunena kuti ayi umachivomera. Ndipo awa ndi malemba. Si nthawi zonse zimene munthu wapempha umachilandira, koma chimene timalonjezedwa m'mawu a Mulungu ndikunena kuti pamene tapempha napereka zokhumba zathu mu pemphero, nathokoza nayamika, mtendere wa Mulungu udzasunga mitima ndi malingaliro athu. Chimene chimasokonekera mu nyengo zathu zowawa ndi mtima wathu kapena malingaliro athu. Ndi pamene ukudziwa chifuniro cha Mulungu pa nkhani ya pemphero, umayenera ulole mtendere wa Mulungu ulamulire mtima wako, chifukwa mtendere umenewo umapambana nzeru za anthu. Mtendere umenewo sukhalapo chifukwa chonena kuti zako zili bwino, even mu nthawi imene zako zili zoti zayima. Sikuti ukudzinamiza kuti iyayi ineyo izizi mwakuti koma wachivomera ndithu. Zinthu zina zimakhala zakanthawi nakuchoka ndithu, koma zinthu zina ndithu mpaka umatha kupita. Ndi chovuta kwa anthu amene amazitcha Khristu kuti akachivomereze kunena kuti Mulungu atha kulola kuti mpaka na vuto limene iweyo ukudutsamo likapezeke kuti lakuchotsa mdziko muno.